Хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры уе зӕр хорз, студи Гукаты Иринӕмӕ райдайдзыстӕм цыбыр афӕлгӕстӕй. Цӕгат Ирыстоны райдыдта чысыл гидроэлектростанцӕ Барс-ы арӕзтад. Абон ын сӕвӕрдтой йӕ бындуры фыццаг куб. Кадджын мадзал архайдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Фарастаздзыд Данил Хугашвилийы хъӕуы ӕххуыс лӕппуйы хъӕуы реабилитаци ацӕуын Китайы. Ӕнамонд цау бинонты цард цӕхгӕр аивта, уынджы хъазгӕ Данил ахауд ӕмӕ йӕхи тынг ныццавта. Лӕппуйы бинонты фарсмӕ хъӕуы балӕууын. Донгӕроны Чермены хъӕуы дыууӕ скъолайы федтам ӕмӕ цы скъолатӕ федтам, уым хӕринаг кӕнынц, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Скъоладзауты хъарм хӕринагӕй ӕххӕст кӕныны фарстамӕ лӕмбынӕг цӕстдард адӕмон фронты активисттӕ кӕсынц менюмӕ, хойрӕгты хӕрзхъӕддзинадмӕ, стӕй санитарон уавӕртӕм дӕр бӕлвырддӕр нӕ равдысты. Цӕгат Ирыстоны райдыдта чысыл гидроэлектростанцӕ Барс-ы арӕзтад. Абон ын сӕвӕрдтой йӕ бындуры фыццаг куб. Кадджын мадзал архайдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Чысыл гидроэлектростанцӕ ӕрбынат кӕндзӕн Алагиры районы Хӕрисджыны Фыййаджы доны был. Проект ӕххӕст кӕны компани Эко Energy Group. Сергей Меняйло куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ног объект республикӕ сифтонг кӕндзӕн уӕлӕмхасӕн экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг электрон тыхӕй. Старт вот этого проекта, да, я почему приехал. Ну, во-первых, это первый проект такой. Но старт этого проекта маленького, небольшого, да, но он за собой при правильной постановке вопроса и при правильных результатах, конечную цель, которую мы хотим достичь, он под собой несет масштабные впоследствии изменения. И не только у нас в регионе, но и в других регионах тоже. Вот этот объект, да, если мы его построим, да, и правильно сделаем, его можно будет дать как объект повторного применения. Согласен? Нет? Республикӕйы сӕргълӕууӕг раарфӕ кодта компанийы минӕвӕрттӕн Кавказаг фыранкы ногӕй сбирӕ кӕныны программӕйы кӕй архайынц, уый тыххӕй. Энергетикты рагон традицимӕ гӕсгӕ фидӕны гидроэлектростанцӕйы бындуры сӕвӕрдтой мадзалы архайджыты цонгылдаргӕ сахаттӕ дӕр. Ацы традици нысан кӕны, кӕй сӕ фӕнды, цӕмӕй гидроэлектростанцӕйы куыст сахаты механизмау уа дырыс ӕмӕ ӕууӕнкаг. Уӕдӕ йыл сӕвӕрдтой ӕвзистӕй конд кавказаг фыранкы фӕд дӕр. Мадзалы фӕлгӕты ма бафыстой гидроэлектростанцӕмӕ ифтонггӕрзтӕ ӕрбаласыны фӕдыл контракт. Станцӕ скусын кӕнынвӕнд кӕнынц 2025 азы дыккаг кварталы. Эта ГЭС реализуется как природоподобный объект, использующий перепад. Мы не создаем искусственных затоплений. Стараемся максимально даже в дизайне, в архитектуре вписать объект в ландшафт, чтобы он не выделялся и служил ну, на пользу людям. И был тогда даже такой немножечко как арт, может быть, объект. Уӕрӕсейы хицауады вице-премьер Александр Новак амыдта ӕппӕтадӕмон равдыст форум Уӕрӕсемӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды регионты экспозицитӕ цӕттӕ кӕныны фӕдыл ӕмбырд. Видеобастдзинады руаджы ӕмбырд архайдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Бӕстӕйӕн алы къабӕзты цы ӕнтыстдзинӕдтӕ ис, уый равдисын бабар кодта президент Владимир Путин. Фӕсивӕд хъуамӕ сӕрыстыр уой сӕ райгуырӕн зӕххӕй, ног ӕмӕ фылдӕр бӕрзӕндтӕм тырной. Цӕгат Ирыстоны экспозици зӕгъӕн ис ӕмӕ цӕттӕ у, Сергей Меняйло куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй стенды сӕйраг хъуыды у ирд, фӕлӕ ӕнцонӕмбарӕн хуызы равдисын республикӕйы культурӕ, ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ экономикон гӕнӕнтӕ. Уӕвгӕ, равдыст форум Уӕрӕсе райдайдзӕн къуырийы фӕстӕ цыппӕрӕм ноябры Мӕскуыйы. Фӕстаг фараст азы ӕнтыстдзинӕдтыл фидӕнмӕ хӕстӕ ӕмӕ нысӕнттыл дзурдзысты нӕ бӕстӕйы ӕппӕт 89 регионы минӕвӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны стенд фенӕн уыдзӕн ВДНХ-йы 85-ӕм павильоны. Уым 13 метры экраныл равдисдзысты презентацион ролик. Дзырдӕн ӕрмӕг исынц ныртӕккӕ нӕ республикӕйы алы кадр дӕр ӕвдисы. Ирыстоны хӕзнатӕ, зӕгъӕм, рагон ирон кафт Симд, адӕмты иудзинады бон 104 квадратон метрыл байгом уыдзӕн интерактивон фӕзуат. Ам уазджытӕ Сатанаймӕ скӕндзысты ирон чъиритӕ, виртуалон дунейы уыдзӕн сӕгъырдуцӕн ӕмӕ йе хсырӕй ирон цыхт скӕнӕн, кӕнӕ та куыройы хор ӕрыссӕн. Иннӕ компьютерон хъазты сюжет та бирӕ зындӕр у, ам бахъӕудзӕн тох кӕнын. Нарты кадджыты хъайтарты та сныв кӕнӕн уыдзӕн Дзанайты Азанбег ӕмӕ Тугъанты Махарбеджы иллюстрацитӕм гӕсгӕ. Сфӕлдыстадон программӕты режиссер Абайты Евгенийы ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕзуат цалдӕр тематикон хайыл адих кӕндзысты. Спорт, туризм, культурӕ, ахуырад, наукӕ. Равдыст-форум бабӕрӕг кӕнӕн уыдзӕн 12 апрелы онг. Это большая на самом деле работа, и там приходится продумывать много очень логистики, моментов с перемещениями, потому что кто может жить 5 месяцев, да, вне дома, приходится какие-то вахтовые методы придумывать. Это такие технические сложности. 7 декабря у нас день нашего региона на выставке. Приедет большая делегация из Осетии. Мы готовим много мероприятий, в том числе большой гала-концерт на открытой сцене. Там готовится такая площадка тоже. Цӕгат Ирыстоны арӕзт ӕрцыд фыццаг наукон-практикон конференци, бабастой йӕ Ирыстон Уӕрӕсейы хыгъдмӕ куы бацыд, уыцы цауы 250 азы бонимӕ. Наукон мадзал бацархайдтой раззагдӕр эксперттӕ ӕмӕ ахуыргондтӕ Уӕрӕсейӕ, Иранӕй, Сомихӕй, Абхазийӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй. Конференци арӕзт ӕрцыд Уӕрӕсейаг историон ӕхсӕнад Фонд Осетия История Отечества, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет, республикӕйы историимӕ археологийы институт. Мадзалы архайджытӕ ныхас кодтой Алани Ирыстон Уӕрӕсемӕ кӕй баиу, уыцы темӕйыл, стӕй нырыккон Кавказ иртасыныл архайды лыггӕнинаг фарстатыл. Конференци адих кодтой тематикон хӕйттыл Кавказы адӕмы хӕттыты Уӕрӕсейы хыгъды, Алани Ирыстоны социалон-культурон райрӕзт, Чырыстон Ирыстон уырыссаг аргъуанты хыгъды, стӕй Уӕрӕсейаг-кавказаг ахастдзинӕдтӕ нырыккон дуджы. Райсом та конференцийы дыккаг бон уыдзӕн Зӕрӕмӕджы, Магкаты Зурабы райгуырӕн хъӕуы. Уый уыд зындгонд ирон дипломат, ӕхсӕнадон ӕмӕ паддзахадон архайӕг. Президент Российской Федерации сказал, да, что мы должны вернуться к своим корням. Мы сильны своей индивидуальностью. А в этой индивиду... значит, наша индивидуальность, она состоит из нашей многовековой истории, культуры, обычаев и традиций. А русское историческое общество, оно и предназначено для того, чтобы никто не подменил те исторические факты, которые были. Подмена понятий, подмена святостей, да, подмена истории, она ведет к развалу нации, любой нации причем. Мы с вами прекрасно помним, что даже в новейшей истории Российской Федерации и южной части Осетии произошли на самом деле судьбоносные решения. Сегодня эта тема очень актуальна и остается актуальной. По крайней мере, для Осетии и осетинского народа точно. И я думаю, что такие вопросы надо поднимать, надо развивать, надо над этим работать. У нас предстоит большой план работы, в том числе о том, о чем Сергей Иванович говорил, по сбережению правды о Великой Отечественной войне, защите ее, по многим другим вопросам. Планируется у нас к созданию, в проработке создание отделения и в Республике Южная Осетия. И хотел бы предложить в будущем году провести в Республике Северная Осетия, во Владикавказе, открытие выставки «Обыкновенный нацизм», посвященная событиям на территории новых регионов Российской Федерации, трагедии мирного населения, ходу специальной военной операции, преступлению украинских неонацистов. Я думаю, что такая выставка в рамках защиты исторической правды, в рамках рассказа правдивой информации о тех событиях, которые происходят, будет очень таким значимым, хорошим, согласен. Хорошим событием. Хицауады ӕххӕстгӕнӕн органты куысты сӕйраг хӕйттыл ныхас кодтой семинар ӕмбырды. Хицауады хӕдзары сарӕзтой йӕ сӕрмагонд мадзӕлтты пъланмӕ гӕсгӕ. Мадзал архайджытӕ ныхас кодтой цӕрджыты курдиӕттимӕ куысты ног фӕткыл, документты электронон зилдухы информацион системӕйы лыстӕгдзинӕдтыл. Хъуыддагкӕнынадыл ӕххӕстгӕнӕн органтӕ, бынӕттон хиуынаффӕйады администрацитӕ контролон документтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, ууыл ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстатыл. Астӕуыстӕджы магъзы донорты ӕппӕтуӕрӕсеон егъау марафоны бацархайдта Дзӕуджыхъӕу дӕр абон райсомӕй дугъмӕ рацыдысты нӕ активисттӕ. Азгъорын сӕ хъуыд 42 километры, уыйбӕрц хӕрзаудӕн фонд «Вторая жизнь» бындурӕвӕрӕг Артем Алискеров азгъоры алы бон дӕр. Йӕхӕдӕг цӕры Тверы, фӕуӕлахиз лейкозыл. Уыдис ын химиотерапийы 31 курсы. Цыппӕрӕм сентябры марафон райдыдта Улан-Удэйы ӕмӕ фӕуыдзӕн Астраханы. Уый уыдзӕн фӕндзай ӕвдӕм хатт кӕм ӕрлӕудзысты, уыцы бынат. Архайджытӕй бирӕтӕ бацыдысты астӕуыстӕджы магъзы донорты федералон регистрмӕ. Ныртӕккӕ дзы ис 205 адӕймаджы. Афтӕмӕй та алы аз трансплантаци бахъӕуы нӕ бӕстӕйы 5000 цӕрӕджы, уыдонӕй 900 сты сывӕллӕттӕ. Хӕрзаудӕн фонды разамонджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй донорты нымӕц фӕфылдӕр кӕнӕн ис 500 адӕймаджы онг. Уый руаджы нал хъӕудзӕн фӕсарӕйнаг регистртӕм курдиӕттӕ ӕрвитын, уӕлдайдӕр та санкциты рӕстӕг. Мы считаем, что это высокоморальный поступок, который наверняка спасет жизни многих людей. На сегодняшний день более 30 наших сотрудников изъявили желание вступить в банк доноров костного мозга. Поэтому сегодня в этом мероприятии мы принимаем активное участие. Среди наших сотрудников есть почетные доноры, а также те, которые очень близки к этому рубежу. Я когда начал бежать, у меня вес был 85 килограмм, сейчас 73. И вот у меня там семья контролирует этот вопрос, ты похудел, похудел. Я говорю, мам, мне главное до Кавказа добраться. Там я наберу. Самая главная миссия проекта, она заключается в том, чтобы не заставить вас всех, сломя голову, нестись и становиться донорами костного мозга. Просто узнать о донорстве, наполнить информационное пространство, то, что это безопасно, безболезненно и очень важно, потому что это может коснуться, не дай бог, каждого. И всегда хорошо, когда за твоей спиной есть донор. А еще лучше, когда ты можешь спасти чью-то жизнь. Хӕринӕгтӕ хъуамӕ уой алыхуызон, уыимӕ хӕрзад ӕмӕ пайдаджын. Цы хойрӕгтӕй сӕ цӕттӕ кӕнынц, уыдон та ӕнӕмӕнг хӕрзхъӕд. Скъолаты хӕрдмӕ республикӕйы ныртӕккӕ стыр ӕргом здахынц. Алы ахуырадон уагдоны дӕр сарӕзтой сӕрмагонд къамис, йӕ хыгъды сты ныййарджытӕ дӕр. Адӕмон фронты уӕнгтӕ ӕппынӕдзух басгӕрстытӕ расидынц. Ацы хатт активисттӕ араст сты горӕтгӕрон районмӕ, нӕ уацхӕсджытӕ уыдысты семӕ. Спасибо нашим поварам, что очень вкусно было нам. Чермены хъӕуы цыппӕрӕм скъолайы алы райсом дӕр афтӕ райдайы. Дзӕнгӕрӕг куыддӕр ныннӕры, афтӕ сывӕллӕттӕ цӕстыфӕныкъуылдмӕ хӕрӕндоны фестынц. Ам сӕм фенхъӕлмӕ кӕсы хъарм аходӕн. Ног тыхтӕ ӕрӕмбырд кӕнын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ разӕй нырма фондз урочы ис. Скъолайыл дыууӕ азы йеддӕмӕ нӕма цӕуы. Техникӕ ӕмӕ мигӕнӕнтӕ иууылдӕр ног сты. Меню алыхуызон – котлеттӕ, кас, хъӕрмхуыпп, адджын гуылтӕ ӕмӕ салат. Хӕрӕндоны ӕппӕт ифтонггӕрзтӕ сты зӕронд Донгӕроны скъолайы. Иннӕ азӕй бындуронӕй цалцӕг кӕнын райдайдзысты. Фӕлӕ уый хыгъд хойрӕгтӕ хъуамӕ хӕрзхъӕд уой. Адӕмон фронты минӕвӕрттӕ алы домӕн дӕр сбӕрӕг кодтой. Фиппаинӕгтӕ сӕм нӕ разынд. Меню дӕр уӕдӕ нывыл арӕзт. Ам аходӕн хӕрынц 76 ахуыргӕнинаджы, райдиан кълӕстӕ ӕмӕ ӕххуысцух бинонты сывӕллӕттӕ. Хӕринӕгтӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц, суанг ма ноджыдӕр иу хай ракурынц. Мне очень нравится питание в этой столовой, потому что здесь дают котлеты куриные. Я очень люблю куриные котлеты и очень люблю такой плов. У нас в столовой готовят так, как мама приготовила дома, потому что сделано с любовью. Русланы хъуыдыимӕ разы сты йе мкъласонтӕ дӕр. Скъолайы хӕрд нысангонд у федералон стандартмӕ гӕсгӕ. Ам алцыдӕр у иумӕйаг хуызӕгыл ӕнцойгӕнгӕйӕ арӕзт. Уымӕ бӕстон цӕстдард ис ныййарджыты комитеты рдыгӕй дӕр йӕ хыгъды авд адӕймаджы. Уӕдӕ Чермены хъӕуы дыккӕгӕм скъолайы уавӕртӕй дӕр адӕмон фронты уӕнгтӕ разыйӕ баззадысты. Федтой хойрӕгтӕ ӕвӕрӕн бынат ӕмӕ хӕринӕгтӕ кӕм цӕттӕ кӕнынц, уыцы агъуыст. Ахуырадон уагдон цалцӕггонд никуы уыд. Мигӕнӕнтӕ ногтӕй раивинаг рагӕй сты. зӕгъынц специалисттӕ. Скъолайы ис 204 ахуырдзауы, ам лӕвар аходӕн хӕрынц сӕ фылдӕр. Донгӕроны Чермены хъӕуы дыууӕ скъолайы федтам ӕмӕ цы скъолатӕ федтам, уым хӕринаг кӕнынц, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Нӕ сывӕллӕттӕ хӕрынц зӕрдиагӕй, сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Кӕмдӕр цыдӕр фарстатӕ федтам, кӕцытӕ хъӕуы сраст кӕнын ӕмӕ мӕнӕ скӕндзыстӕм анализ ӕмӕ Горӕтгӕрон районы управлениимӕ аныхас кӕндзыстӕм, цӕмӕй уыцы фарстатӕ дӕр сраст кӕнӕм иууыл. Къуылымпыдзинӕдтӕ нӕ рабӕрӕг, цы гыццыл аиппытӕ фӕнысан кодтой, уыдон аиуварс кӕнӕн ис цыбыр рӕстӕгмӕ. Басгӕрстытӕ Адӕмон фронты уӕнгтӕ кӕндзысты дарддӕр, сӕ бӕстон цӕстдард ӕххӕссы ӕгас республикӕйыл. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гайты Аленӕ, Сугъараты Сӕрмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Даниил Хугашвили ма ӕрӕджы дӕр уыд зӕрдӕхъӕлдзӕг цӕрдӕг лӕппу. Йӕ ныййарджытӕн иунӕг сывӕллон ӕнамонд цау бинонты цард цӕхгӕр аивта. Уынджы хъазгӕйӕ сывӕллон ахауд ӕмӕ йӕхи тынг ныццавта, иуцасдӕр фӕцис реанимацийы дӕр. Дохтыртӕн бантыст Данилы фервӕзын кӕнын. Фӕлӕ лӕппуйы ӕнӕниздзинад тынг фӕцудыдта, ныр ӕй хъӕуы реабилитаци ацӕуын Китайы. Фӕлӕ бинонтӕн фӕрӕзтӕ нӕ фаг кӕны. Данилы бӕллиц сӕххӕст кӕнын нӕ бон у иумӕ. Каждый раз, когда я вот это рассказываю, у меня этот как будто я все заново в ту ночь переживаю. Ӕмӕ та ногӕй цӕстытыл уайы уыцы уӕззау ӕхсӕв. Фӕлӕ та Данилы мад Оксанӕ йӕ хъарутӕ ӕрбамбырд кӕны ӕмӕ радзуры, цы уӕззау цау сыл ӕрцыд, уый, цӕмӕй фарастаздзыд Данилы тыххӕй фылдӕр адӕм базона. Уыд хуымӕтӕг лӕппу, цӕрдӕг ӕмӕ зӕрдӕрухс, уарзта конструктор ӕмбырд кӕнын. Уӕдӕ-иу тезгъо кӕнынмӕ куы ацыд, уӕд-иу ӕй хӕдзармӕ ӕрбасайӕн нал уыд. Афӕдзы ӕмӕ ӕрдӕджы размӕ уынджы хъазгӕйӕ сывӕллон хъеллаугӕнӕнӕй рахауд ӕмӕ йӕхи тынг ныццавта. Уыцы цауы фӕстӕ бинонты цард раздӕрау нал у. Он рассек над левым ухом голову. Мы его отвезли в Бесланскую больницу. Там нас встретила врач-хирург. Осмотрев рану, она зашила и сказала идти домой. Но я потребовала, чтобы она сделала рентген. В общем, нас отправили на рентген. По дороге в рентген-кабинет он начал жаловаться на головокружение, тошноту. Потом начал плакать. Дарддӕр та райдыдтой удхарӕн фӕлварӕнтӕ, сывӕллон ныллӕмӕгъ, бауадзыг-иу. Цалдӕр сахаты фӕстӕ та сывӕллонӕн ӕвӕстиатӕй операци скодтой республикон клиникон рынчындоны. Сӕрыстӕджы пластикон трансплантаци. Айстой дзы гематома. Уый фӕстӕ та цалдӕр боны сывӕллон уыд аразгӕ комӕйы. Я увидела его голову всю вот эту перебинтованную. Он лежал вот, вот такой обездвиженный. Он за эту ночь, наверное, еще сильнее похудел. Вообще одни кости как будто остались с него. И он открыл глаза, честно, я думала, он меня не узнает. А он сразу прошептал, мама, ты рядом. Ныр афӕдзы ӕрдӕг реабилитаци алыхуызон центрты ӕмӕ фондты Данил ныридӕгӕн ацыд дзӕбӕхгӕнӕн физкультурӕйы алывӕрсыг мадзӕлттӕ. Лӕппуйы ӕнӕниздзинад фӕхуыздӕр. Ныр ыл цӕуы фараст азы ӕмӕ ногӕй сахуыр ис дзурын, райдыдта нымайын ӕмӕ та фӕстӕмӕ ахуыр кӕнын райдыдта скъолайы программӕ. Йӕ боныджы иуыртӕ дӕр нӕй, фӕлӕ йын уӕддӕр тынг зын у цӕуын, стӕй фыссын дӕр. Лӕппуйы нервыты системӕ у тынг хъыгдард. Данилы мад Оксанӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй дохтыртӕн сӕ бон цы уыд, уый бакодтой, фӕлӕ ма ныр дӕр ис лӕппуйы ӕнӕниздзинад фӕхуыздӕр кӕнӕн. Если есть шанс, я как мать обязана и буду, конечно, делать все для моего ребенка, чтобы его поставить на ноги. И, в общем, они посоветовали, вот сказали, что есть такая клиника, ну, отзывы о клинике хорошие, связалась с ними, они все документацию, видео его отправила туда. Они сказали, что есть возможность, как сказать, они сказали, что его могут поставить на ноги. Данилмӕ цы рынчындоны ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уый фыццаг хатт нӕ дзӕбӕх кӕны ахӕм пациентты. Китайаг дохтыртӕ сын зӕрдӕ ӕвӕрынц, лӕппуйӕн йе нӕниздзинад зынгӕ кӕй фӕхуыздӕр уыдзӕн дзӕбӕхгӕнӕн мадзӕлтты фӕстӕ. Реабилитацийы курс цӕудзӕн ӕртӕ мӕйы дӕргъы. Йӕ аргъ та у 2 630 000 сомы. Фӕрӕзты иу хай ӕрӕмбырд кӕнын ныридӕгӕн бантыст. Хъӕумӕ сӕ 400 000 сомы ӕрӕмбырд кӕнын, афтӕмӕй рӕстӕг дӕр бирӕ нал ис, декабры Данилы хъӕуы Китаймӕ ацӕуын. Я писала всем, кого знаю, кого не знаю. Я Честно говоря, я так долго собиралась. Вот, вот я не знала, правда, вот что мне делать. Вот я как говорю чужому человеку напишу, ну помоги или просто я всем писала подряд, просто говорю, если деньгами не можете помочь, просто распространите информацию. Я говорю, пожалуйста, я вас умоляю. Даниилӕн баххуыс кӕнын у алкӕй бон дӕр, ӕххуыс сын уыдзысты цыфӕнды чысыл фӕрӕзтӕ дӕр. Алы сом дӕр хӕстӕгдӕр кӕны Даниилы ног ӕнӕниз цардмӕ. Ӕмӕ уӕд сывӕллонӕн йӕ бон уыдзӕн фӕстӕмӕ скъоламӕ ацӕуын, йе мгӕрттимӕ урокты уӕвын. Фӕнды йӕ спортӕй архайын дӕр, йӕ бӕллицтӕй иу та у рӕсугъд урс-урсид зымӕгон бон йӕ фыдимӕ кӕртмӕ рацӕуын ӕмӕ та митын дада саразын. Гукаты Иринӕ, Дзгойты Алинӕ, Гаджиты Георги, Ирыстоны хабӕрттӕ. Иу хатт ма уӕм сидӕм, йӕ бон кӕмӕн у, уый йе ххуыс ма бавгъау кӕнӕд. Махӕн та нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.